Tella yiwet n tmacahut, neɣ amek ad d-iniɣ s trumit, une légende, anda i d-qqaren, yeɛni, on raconte comment ou pourquoi la femme kabyle porte le foulard. Acimi tameṭṭut n Leqbayel tettlusu amendil? Ɣef ayen d-ḥekkun, nnan-d belli yiwwas, dagi di tmurt n Leqbayel, la ɛeddan yemnayen deg yiwen n wasif imi qqaren asif n Busellam. Yettwassen aṭas wasif-agi-ni, itett lɣaci, labeɛda di ccetwa, ma yella win iɛeddan syenna, ur d-ittuɣal ara s axxam. Yiwwas ɛeddan yemnayen syenna, llant tlawin di lexla, comme toujours, ulac yiwwas anda tameṭṭut ur tettruḥ ara lexla. Et la txeddment lexlawi-nsent, am slant imnayen-nni ad ttsuɣun, awah ruḥu, atan ma yella win aɣ-d-isellken, yewwi-yaɣ wasif. Tulawin-nni zik sɛant imezran, ccbaḥa n tmeṭṭut d imezran. Imezran-nsent wwḍen am d igecrar. S wacu ara d-jebdent imnayen-nni? Ulac. Xeẓrent, walant belli tella lḥaǧa d imezran-nsent, meɛna amek ara qqiment bla imezran? En même temps, yeɛni, ilaq ara d-ǧǧent imnayen-nni ad mmten. Ɛeddant, gezment imezran-nni, cuddent-tent wa ar wa, ḍeqqrent-tent i yimnayen-nni, jebdent-d imnayen-nni deg wasif-nni n Busellam i yebɣan ad ten-yečč. Uɣalent s axxam bla imezran. Imnayen-nni ddan yid-sent bac akken ad d-sneɛten ur mmuten ara, ɛla xaṭer, yeɛni, c'est grâce à elles ur mmuten ara. Syin akkin, yeɛni, deg wass-nni, am akken d-nniɣ, ccbaḥa n tmeṭṭut d imezran, tuɣal deg wass-n teqqen amendil akkenni ad teffer iman-is, ad teffer, yeɛni, elle n'est plus devenue aussi belle que avec ses grandes nattes. Voilà, donc, amek i d-ḥekkun, amek tameṭṭut, amek i tessaweḍ tmeṭṭut alammi teqqen amendil. D'ailleurs, teqqim-d di lɛadda n tmurt n Leqbayel, nekk ssawḍeɣ-tt-id. Mi d-ttruḥuɣ zik ar tmurt, tameṭṭut mi ara tɛeddi akken di tejmaɛt neɣ deg uzniq, ad twali sin yemdanen neɣ surtout sin yergazen ttnaɣen, ad d-tekk gar-asen, ad d-tekkes amendil-nni, ad t-tḍeqqer ar lqaɛa, imdanen-nni neɣ irgazen-nni ad ḥebsen amennuɣ. Acimi? Parce que teqqim-d d lɛadda, ɛuhd n Rebbi, yeɛni ay amendil i d-isellken imnayen-nni ara s-xedmen lḥerma. Donc amendil, mi ara tḍeqqer tmeṭṭut ar lqaɛa, ttmektayen-d belli, yeɛni, d nutni i d-isellken imnayen, les cavaliers, yeɛni, deg wasif-nni ur ten-yewwi ara.